Peligro inminente. Las crías de tecolote están en grave riesgo. Una serpiente de cascabel se desliza silenciosamente con la intención de devorarlas. Pero por suerte, la madre detecta a tiempo al depredador y lanza un grito de alerta. Uno por uno, los pequeños deben lanzarse del nido para salvar sus vidas. El primero cae sobre una rama, el segundo también logra aterrizar sin daño, pero el tercero, paralizado por el miedo, duda. Finalmente se lanza y cae al suelo. La serpiente se abalanza con rapidez, dispuesta a devorarlo. Pero justo cuando todo parece perdido, los desesperados gritos de su madre lo sacuden. El pequeño, con un impulso de valor, bate sus alas con todas sus fuerzas. Se eleva del suelo y logra refugiarse en un árbol. Ha escapado por un instante de convertirse en cena.